Mbidlani. Kuyini ke lokho? Yiyo le. Boba bazala wami iboke abomzali bomntwana lo ukazi nomama alapha ekhaya, gama lakhe Muloyi. Asizwane masikhuluma, kodwa ke naye sibala wami lona ke umutembo, kutsho kuti ungubhuti wobaba walapha ekhaya kamakoti wena nzomkhiphela alobola. Lona ke usibala wami, kutsho kuti yena ubhuti kamama walapha ekhaya. Najabula ke ukuthi nibafakile. Nicela usukume lapho, usondele, wazohlala phansi. Kumane lapho. Thank you very much. Yeah. Okay. Baba Mthembu, mvela somuhle. Sithunywa bakabanyoni. Socela isihlobo esihle la ekhaya. Be butle monna, o so buile taba tse ngata. Ngwana le tlo motsetsa mahadi mona ha se ngwana Mthembu. Mthembu ha tsebe letho ka kgodisa ngwaneno. Kahle sibani nochuku. UThembi uzalwa kaMthembu. Ngeke nakuphikisa lokho. A hodiswa ke mang ba Mthembu? Yebo mkhulisike, kodwa-ke inkaba yakhe ithi Ha ke batle thina. Ha ke batle ho qala wena kasheko. Thola wena o re tu. Ye madoda, andifuni nits exabanisayo apha, ndim.